El Multiview de SCP Science es la próxima generación en tecnología de digestión por microondas. Completamente rediseñado con un nuevo hardware, software y una pantalla táctil a color de 15 pulgadas, elija o cree su método de digestión. Con solo algunos toques en la pantalla, monitoree, controle y guarde cada perfil de muestra. Usando la tecnología comprobada de NovaWave, el usuario tendrá la opción de digerir 12 diferentes métodos por rack utilizando la potencia de microondas generada por 12 magnetrones. El Multiview está diseñado con 12 circuitos de retroalimentación individuales para controlar la potencia y la temperatura del magnetrón de cada muestra. Vea uno o todos los perfiles de digestión en proceso y modifique los parámetros de digestión sobre la marcha. Para laboratorios de alta carga, aumente la productividad del laboratorio adicionando el autoloader de Multiview. Cargue, apile y procese automáticamente hasta 7 racks en un ciclo continuo. Para obtener más información, comuníquese con su representante de ventas o distribuidor local.